Claro, nos ta preocupa. Ta necesario pa menciona cu nos no ta sorprendi, si, dus cu e brote grandi cu nos ta pasando aden, tabata di spera cu e sistema Americano, dus di CDC y di State Department, cu nan ta hisa nos nivel atrobe na un nivel unda nan ta conseha hende pa no biaha. Y esey ta un lastima, claro, pero tabata di spera. Dus e problema mas grandi no ta e nivel di CDC of di State Department, e problema di mas grandi ta cu nos tin e brote. Dus e problema ta cu e variante di Delta ta pega hopi lihe, ta contagia hopi lihe y nos no ta siguiendo tur medidanan, nos no ta comportando nos mes di un manera cu por stop e brote di sigui crece. Dus entre hecho cu tin ainda hopi hende cu no ta vacuna y ainda tin hopi hende cu no ta sigui nan mes na e reglanan, nos e problema aki ta bay sigui. Dus e ciclo di problema aki ta bay continua, tanto cu nos tin e comportacion ey na Aruba. Dus e problema mas grandi ta e virus mes y no e alerta. Aha, ta ya caba sinti cu tin cancelacion drentando cerca boso miembronan? Si, claro, tur tiki trempan pa sa sigur cu tambe tin efecto riba nos economia, riba nos turismo, pero si, nos preocupacion ta claro, cu ta, nos tambe haya mas cancelacion, especialmente cu gruponan. E gruponan especialmente ta esnan cu no por biaha, ora bo tin un nivel di alerta hopi halto. Dus e por afecta nos, pero atrobe, e problema ta e brote mes. E perspectiva pa e lunanan venidero ta keda mescos, bo ta ahustando esaki caba di boso banda tambe, bo semper ta analisa e cifra, ata tambe ta esaki, pero bo di boso banda tambe ta wak esaki. Normalmente september toch wel lunanan pariketo. Si, pa casualidad, e luna, mi ta bezig cu e datonan di juli, cu mi ta pa saca e rapport aki un dia of dos, y ik denk normalmente nos lo saca tambe loke nos ta proyecta pa e siguiente lunanan cu ta bin. E biaha aki mi ta bay mester no publica e proyeccion, pasobra e proyeccion tabata haci prome cu nan a hisa nos alerta. Dus mi tin miedo cu no ta corecto y ora nos mester bay haci un estudio di nobo. Mi por bisa si cu nos a ripara caba cu na september lo tabata tin e patronchi normal, cu na september normalmente tin un luna un tiki mas abou den ocupacion cu otro lunanan di aña. Dus nos ta mirando un tiki cu e patronchi di turismo na Aruba ta bayendo back normal. Paso despues cu nos ta cera y nos a habri back, nos a un demanda un tiki extra, paso hopi otro isla ta cera, por ehempel, nos ta maneha e pandemia bon, nos a un push un tiki extra di hende cu a bin Aruba. Y nos ta net mirando cu e patronchi ey lo ta normalisando back un tiki, anto atrobe nos tin alerta 4 aki, kiermen tin preocupacion sigur, pero atrobe mi ta ripiti cu e preocupacion mas grandi ta cu tin e variante y cu tin e falta di disciplina cu nos por pa controla pa nos no experiencia e tipo di brotenan aki. Y vacuna, claro.